Wetin dey happen here? Na me be the one and only Officer Robin. Na me dey give myself promotion. I don't get to Gucci gungeon. Even my DPO is afraid of you. Officer Robin. Well, New Year don start. Like this, I never see husband. I never see anybody. Hey! Huh? Wait up, eh! Sorry! Sorry, eh! You no see officer? Wind down now. Criminal. Officer, Jesus! Officer, officer, officer. Eh! I thought you don't kill Osama bin Laden. Hey! Officer, what? Yeah, be neighbor and neighbor. Yeah, well, ever. Wetin dey back? Officer, na my girls dem. Your girls dem. Oh yeah, girls dem wind down. Girls dem wind down. Hi, officer. Hi, officer. Photo. Officer, how are you? Officer. How many seat this car get? Officer. So what una don pick una see the crayfish? Where una dey go? Sit out, sit out. Okay. See how? Chill with the big boys. You want to deal with the big boys? Okay. When you don reach them, they run gidi gidi go, they run gidi gidi go. They say justice for Emeka. Justice. I no dey do justice for anybody. What is his name? You know him? Guy. Wait, wetin be him name? Ah, King of Money, the Johnny Money. Okay. Johnny Money. Wire, wire. Wire, Johnny Wire Wire. Wetin be that one name wey dey open till wetin I don't know? G Wealth. G Wealth. G Wealth. Wow, yeah. Wow. Wetin be him real name? Officer, leave my real name. Oh, that's no, okay. This one here wey be like Osama bin Laden. Wetin be him name? See Money. See Money. Yes. Officer, na me be See Money. See Osama bin Laden. See Money. See. So as you dey comot, you don tell person say you comot. No. You don tell your who know where you go. Officer, no be children. Officer, you don see girl wey don mature, get bobby, get everything. Ah, officer. Now one the one chill, you fine, you fit join us, so you fine well well. We are chilling. Wait, you tell your mother or your father or your best friend say I dey comot. I'm an orphan. You are orphan. Yes. You tell anybody? You tell God? Since you be orphan, you tell God? No, God know already. Where you meet them? Officer, no need. Officer, na woman, normal. Officer, we met them online. We met them online. Online, we just come meet. Officer, you are delaying us. You are delaying us. You are about to. Okay, una meet for online, Facebook. Online. Okay. So what do they do in a living? They trade Bitcoin. We just make money. Okay. Oh, you're talking to Bitcoin. Why, officer go wire you. Una dey do Bitcoin. Yes. I see. He buying into Bitcoin trading. Yes, officer. And we are in money. You are in money. Yes. I see. So you too dey do Bitcoin. I be Bitcoin chief. Bitcoin chief. You don't even feel how you pronounce Officer, you don't know that Bitcoin chief. Na me be the Bitcoin chief. Me? G Money. G Money. Yeah, G Wealth. Eh. You wetin you be? Wire, wire. I go wire you. I go wire you. Go drop this thing. Follow me. Na him be our king o. Make I ask una one question. If una dey go like this, eh? This boy now come go wire una intestine comot for belle. How dem go take catch them? We feel safe with them. We feel safe. Officer, no talk like that. When there is money, there is everything. There's everything. Yes. You want to bamba. So now they go. You don hear say dem dey comot their intestine, comot their body. Why everything comot for una body? Who know where una dey? I wish, babe, why you dey reason? If this boy is not Officer, I don't like this thing. This girl is our babe. We don't like this thing. We just meet one spoil thing for us. You know how much we don spend on this thing? I don't like this thing. We spent money and you dey hear dey talk what? We don drink and dey see pop everywhere now. Time to We dey find intestine. We no go go buy ishewu. What do you take us for? Oya, make una calm down. I am not ready to, before you follow any man, you need to know everything about. In fact, know his genotype. Know his blood group. Make I find something for you. Make I find something. Don't rape this year. It's justice. What you? Dey follow us. I'm not bribing you. I'm trying to. Calm down. Johnny Wire. She wants to calm down. Do you have a Bitcoin wallet? Bitcoin gbogbo gidi. Officer, officer, no. Calm down. See them, you dey hold iPhone. See iPhone for here. iPhone 13 Pro Max. 1.3 million. Officer, na hustling. Make it happen. Babe, I like the way you dey reason. Babe, why you dey fear? Babe, calm down. Officer, I no like you. Every guy get out from here. Officer, wetin you wan do? You be lesbian? See. I no understand why you dey collect girls from us. See, before you follow all these boys, you hear wetin dey happen now. Dem dey cut girl intestine, dey comot, dem use the, they want to buy Benz. Officer, I no dey like this kind package. See this one. Come inside. No, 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 officer. Fire! No, no, you come here, you come like this kind parole. Wait, what's up now? I no dey like. Officer, go with them. Make I no dey like waka with you. I no dey like waka with you. Say e be, see flying yash. If you know, you go see justice. You're welcome, my dear. That's a good girl. You say you see for Mecca, you see for Chinedu, you see, I no dey do yours for anybody. Okay, officer, as those girls So as go now, how we wan do now? Wetin we wan do? How we wan do now? Una go do soapy. You better una do soapy than to rot in jail. Because if you kill those girls now, they are going to arrest you, put you behind bars. Officer, no everybody dey kill. You don spoil my Officer, even you dey advise soapy. Even you dey advise soapy. You better to do soapy than to go kill people children. I don tell you. Una drop me for station. Officer, enter. Officer, enter, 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 enter. But she go enter middle o. Eh, make she dey middle. Open door for me. You don't have to treat a woman red. Treat me red. Officer, enter. We wan just help you. We wan just help you. Enter motor. Officer with the bum bum. I dey tell you. You want to bum, ba? This guy chill o. You chill now. You chill. Wetin you want? Wetin happen? No be road to my station be this na. Wetin be this one? Calm down. Calm down. I be very dangerous police officer. Oh God, I don become. Move this car. Move am. Move am. You want to bam, ba? You want to bam? You want to chill with the big boys? With the big boys. Enjoy yourself. Collect our girls. Move the car. Yeah, pack up, pack up, pack up, pack up, pack up. Pack am. Yeah. Like you never see. Yes, so we wan use you. Get mind. You want to use. Come down, come on, come on, come down. Come down from that place. She don slow mo. She don. Na that thing dey push you. As I go, cut that, move that one, move that one. Hey, Nigerian police force. Hey! Which police force? Calm down. I want you to open your eye. Say make you go Sambisa forest, go rescue people. You want, you na wetin we dey hustle, you wan dey hustle. Come dey pursue our women. Understand? G Money. Bring knife come. Bring knife. Come sit down there. Bring knife come. Yeah. Wetin dey happen here? Hey! Hey! You think I'm Officer Obeng for nothing? Eh? You think you can use me to buy this? See this one. This pomo. No be only pomo na do it. You think you can use me and buy Benz? I never buy Benz. You won't use me. Ah, God. G Money can't follow this woman now. Eh? Wire, wire. Johnny, I no fit wire. She don wire my pomo. Bros, where she dey? Abeg, help me, help me, help me. My pomo don come down. Help me, oh.